Derfor starter jeg med at finde et emne til PRV. Og det forlyder således. Per, det er kvinder. Women. Kvinder. Wow. Okay. Jo. Jeg ved ikke, om Static er klar. Ej. Finalen. Jo. Fight Night 2001. Kom så. Jo. Det er på tid, at I larmer. Det er den sidste finale i aften, Amager. Mig og 2 titler er en hammer-trio. Så lad mig høre jer alle sammen, Amager Bio. Jo. Hyld ligesom når I scorer kvinder, fordi jeg er den store finder. Jo, ingen overfortolkning. Kvinder, det er halvdelen af jordens befolkning. Så derfor, siger vi what's up, jeg er kendt. Jeg er nede med alle 50%. Ligegyldigt om de er slanke piger som fed. Bare de har selvstændig tankevirksomhed. Plus min kæreste, det er eddermame det blæreste. Så hvad jeg siger til den hiphop-tøser? Jeg kan godt lide, når bukserne de sidder løser. Fordi så er der plads til begejstring. Det betyder i mit tilfælde en rejsning. Så hvad jeg siger til den? Yo, what, jeg er her i midten. Jeg er svedig i en boksering. Plus jeg er svedig i en seng. What? Yeah. Monik. Vi er klar til Names. Undskyld. Names første runde. Han skal også have et emne. Your subject is Cowboys. Cowboys. Alright. Static. Fyr den op. The cowboy Kom tone. så, Amager Bio. Yo, this is the cowboy tone. Come on, yippee yippee yeah, yippee yo, yippee yeah, yippee yippee yeah, yippee yo, yippee yeah. Yo, check this, like this, yo, yeah. Yo, I'm a cowboy, but you can't do this shit. But you lucky dude. When I battle you, I shoot you like Lucky Luke. Who the fuck is this? You wanna check this in incredible shit, so I do it. Yippee-ki-yay, motherfucker. Like Bruce Willis, when you be fearless, I'm killing you with Willis. I'm Bruce Willis again and again and again. I love you, my friend, but don't fuck with the cowboy pen. Check my rhyme for the corner. I'm all up on you like cowboy, so check the toner. Yippee, yo, the flow is incredible. I pass the last of the pole. I shoot you with one shot before you catch the blink. You wanna battle me, you gonna sink. Yo, you got the CC, you can take on the sink. You can't even battle and sink. Do that shit for passion, fucking the lyrical drafting. I'm gonna do this shit, so you better start the drafting. Names første runde. PRV, han er meget ivrig for at komme i gang igen. Static. Drop det næste track. Yeah, haha, yo, put the hænder op. What, yo, der tror jeg, du er så hurtig til at tænke. Hvad fanden har Lucky Luke at gøre med en sink? Bare fordi du står der og spiller goddamn. Ja, du skal ikke sammenligne mig med drengebands. Yo, for du siger ikke andet end fuck. Og hvad er du så andet end New Kids on the Block? Så jo, du skal ikke stå og rap norsk, fordi du kommer til at være en klaptorsk. Jo, jeg ved ikke om du er the man i Norge, men i hvert fald ender de i landesov. Fordi jeg er den funky Karl, og du skal ikke have den pokal. Med det op, for jeg er god til pral. Man skal spark federe rim for at vinde i Danmark. Så jo, jeg repræsenterer hver en ghetto. For fanden name, lad være at stå så tæt på. Du har dårlig ånd. Jeg er lige så svedig live, som jeg er på plade og bånd. Så hvad så? Er I med mig? Yo. 3 sekunder, det er nok. Jo, nu skal du eddermame fuck op. Det var det. PRV's anden runde. Lav noget larm, Amager Bio. Hvis stemningen ikke har været der tidligere, så er den kraftedende stejlmad nu. Name, you ready? Yep. Static. Yo, like this right here. Yo, take this shit right. Yo, Pervin, take a look at me. Yo. Hey, you got your crowd with you, but I'm in my own zone. You said new customer block, you battle boy zone. Who the fuck is this when I get it? On the profits, you wanna battle me, you better check the fucking nonsense. You nonsense, I'm calm sense. You drop this, my logic be twisted and Hobson. A hobby, I got a hobby, it's the fuck your ass. When you get my shit, you better take a bath. Yes, you kept the tone, you sweaty like the Palmer. You say you not nervous? Well, why you fuck you sweaty? Battle with the Betty. I'm
can fuck with the sipster. Back in the rhymer, fuck the batter. You wanna battle me, you better fuck with your mama. I take this lyrical bliff, I split the lyrical star. You wanna battle me, bust the rhymes, got the car. You wanna flow with us, battle the shit, the bus. I know Gus, but he don't know me. I flow the shots. Yo. Det var nemt, mine damer og herrer. Lav lige så meget larm for ham, som I lavede for den gode RPV. Er I klar? Oh, shit. Oh, shit. Så er det op og stå. Yo. Yo, nu kommer det afgørende punch. Jeg fucker dig op, som jeg var Pharaoh Monch. Så yo, over rock og pop. Du ved, I'm here to fuck you up. Yeah, that's something you can understand. I can even do this in English, man. Cause yo, I got the tightest skills. You ain't shit like Be Real and Cypress Hill. So what you wanna do? Jeg smadrer dig, som om du var stiv som grønlænderen. Med det fucking hår, så ligner du John Lennon. Men yo, jeg er ikke Beatles, og du skal ikke siges vel. Så jo, du kan tage tilbage til Oslo, fordi der var ikke nogen battle mellem os to. Jeg var for spændt op som de gale. I ved godt, mig og jøden var den rigtige finale. Det er bare et ekstra nummer. Jo, jeg bliver aldrig dummer. Så jo, jeg har 10 sekunder. Det her var den sidste af alle aftens runder. Så jo, når jeg løfter min højre arm, vil jeg gerne have jer til at lave støjalarm. All right, name. Ready for your third and last round. Can I just imitate Perve first? Can I imitate Perve? No, just get it going. Yo, yeah, take this shit. Yeah. You wanna battle me, I'm a fruit, you're a vegetable. Pharaoh Monch said I'm incredible. You wanna go down, I take this side of flow. I take this shit so I can blow the side pole. Simon says, get the fuck up. I said, get the fuck up. I said, get the fuck up. I'm Simon, get the fuck up. You blow gently through the wind, but I froze in the sin. You wanna battle me, that's like battling your twin. Cause you know you love me. You wanna battle the Bugsy? I'm not Bugsy, I'm alone, so you can bust me with my bone. You take the bat and arrow, I'm clever than Clavo. I don't understand 20% of your rhymes, so fuck the camo. You wanna check this? I'm rhyming for Princess Ass. I'm rhyming for president, you can suck my ass. I get the ejector. You wanna battle the reflector? I'm Talib Kweli, you most deaf. Betcha, hot tip. I'm hot shit, you the hot shit. I blow nothing through this shit when I box it. You walk like a dog. That's a lot, man. Giv ham en stor hånd. Stor hånd.